Cześć siemanko, z tej strony Dawid, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Sabatowski Tech Game. Oto jest przed Wami Tor 404 TKL, który jest następcą znanego i słynnego Tora 303 TKL. Konstrukcja ta została stworzona przy współpracy z Envy. Serdecznie zapraszam do unboxingu oraz recenzji tego sprzętu. Pudełko utrzymane jest w klasycznej kolorystyce Genesis. Na froncie znajdziemy grafikę klawiatury, naklejkę z typem przełączników. Z tyłu zaś znajdują się bardziej pełniejsze informacje. Przejdźmy teraz do rozpakowania pudełka. W środku znajdziemy klawiaturę, dwa zapasowe switche, miękki biały przewód zasilający zakończony USB-A i USB-C, switch puller i keycap puller, instrukcję obsługi. Tor 404 TKL to zamknięta konstrukcja, która posiada wymiary w milimetrach 358 na 133 na 38. Waga klawiatury to 1005 gram. Sporo? Nie sądzę. Producentowi udało się uzyskać bardzo dobrą wagę, nie tracąc tym samym na jakości. Gdy wziąłem klawiaturę pierwszy raz do rąk, to od razu poczułem, że klawiatura jest naprawdę dobrze wykonana. Zastosowano tutaj naprawdę bardzo dobrej jakości plastiki. Ramka klawiatury jest masywna, co bardzo mi się podoba. Konstrukcja jest zwarta i nie ma mowy o jakimś trzeszczeniu, dziwnych odgłosach czy wygięciach. W dolnej części znajdziemy logo oraz napis Genesis. Z tyłu znajdziemy 5 podkładek antypoślizgowych, które sprawiają, że konstrukcja jest bardziej przyklejona do blatu. Z tyłu mamy regulowane nóżki w dwóch płaszczyznach. Znajdziemy na nich również gumowe podkładki. W górnej centralnej części klawiatury znajdziemy wejście USB-C, gdzie możemy podłączyć nasz 180 cm zasilający przewód. Przejdźmy teraz do omówienia nakładek oraz switchy. Nakładki to Double Shot PBT. Są one solidne i grube. Zastosowana technologia nadruku to Double Injection. Czcionka należy do klasycznej i sprawia to, że całość jest przejrzysta, bez przerostu formy nad treścią. Na niektórych przyciskach widać poniżej również nadruki, które informują nas, że dany klawisz służy również do innego zadania. Jest to fajne rozwiązanie. Łącznie do dyspozycji mamy 11 klawiszy multimedialnych. Nad strzałkami po lewej stronie znajdziemy diodę od Caps Locka oraz Scroll Locka. Moim zdaniem te malutkie diody są wystarczające. Model mechanicznych przełączników, jaki zastosowano w tej klawiaturze, to 5-pinowe ulepszone K-Box Brown V2. Które charakteryzują się dystansem do aktywacji klawisza na poziomie 2 mm, siłą nacisków 55 gram oraz czasem reakcji, który wynosi 1 milisekundę. Dopracowane stabilizatory i fabryczne smarowanie gwarantują lepsze działanie oraz płynność. Technologia Hot Swap umożliwia szybką i beznarzędziową wymianę przełączników. W środku w klawiaturze znajdziemy piankę tłumiącą, która ma za zadanie tłumić dźwięki i z pewnością przełoży się to na lepszy komfort użytkowania. Częstotliwość próbkowania wynosi 1000 Hz. Definiowana głośność przez producenta to 54 dB. I skoro tutaj jesteśmy już przy głośności, to posłuchajcie sami, jak pracuje ta klawiatura. Żywotność klawiszy to około 80 milionów kliknięć, także spokojnie, troszeczkę sobie poklikacie. Przejdźmy teraz do omówienia samego oprogramowania, które oczywiście pobieramy standardowo ze strony producenta. W zakładce klawisze możemy ustawić, jakie zadanie ma spełniać wybrany klawisz. Zakładka podświetlenie. Tutaj możemy wybrać efekt, wyłączyć podświetlenie, wybrać pojedynczy kolor lub włączyć wielobarwny. Po prawej stronie mamy strzałki, które informują nas, w którym kierunku porusza się efekt świetlny. Na dole zmienić możemy szybkość oraz jasność. Tryb gracza to zakładka, w której możemy włączyć lub wyłączyć skróty klawiszowe, aby nie przerwać rozgrywki. Ostatnia zakładka to makra. Ustawiamy tutaj swoją sekwencję zdarzeń. Do dyspozycji mamy 3 profile, na które możemy zapisać swoje ustawienia. Klawiatura wyposażona jest w pamięć, także możecie być spokojni, wybrany efekt nie zginie oraz również zapamięta nasz wybrany profil. Rzućmy teraz okiem na kilka efektów świetnych tej klawiatury.
Klawiatura Genesis Tor 404 TKL. To fajna 80, która jest dobrze wykonana, jest zwarta i solidna. Na tle konkurencji wypada naprawdę bardzo dobrze. W kwocie do około 300 zł jest to naprawdę klawiatura godna polecenia i ma pełne uzasadnienie cenowe. Moim zdaniem w takim budżecie naprawdę ciężko o lepszą klawiaturę. Korzystanie z tej klawiatury dla mnie było bardzo satysfakcjonujące. Zastosowane switche oraz fabryczne smarowanie to bardzo dobre połączenie. Podczas wciskania klawisza mamy pewność, że ten został na pewno wciśnięty. Na dodatkowy plus oczywiście szeroka gama efektów, które są naprawdę wyraziste i płynne. Jedyny minus, jaki udało mi się znaleźć przy tej klawiaturze, to wysokość klawiatury na dole. Podczas dłuższego użytkowania czuć troszeczkę nadgarstek, no ale zastosowanie podkładki będzie na pewno eliminowało ten problem. No i chyba możemy w takim budżecie wybaczyć to Genesis. Testowana przeze mnie klawiatura jest również dostępna w kolorystyce czarnej. Również mamy do dyspozycji Tora 404 TKL na switchach Gateron Yellow Pro w kolorystyce białej, jak i czarnej. Aktualnie najniższa cena, jaką udało mi się znaleźć na cenę, to 299 zł. Na stronie producenta kosztuje 329. Warto śledzić rynek, bo być może trafimy na jakąś fajną promocję. Jesteście już, moi drodzy, posiadaczami Tora 404 TKL? Jeśli tak, podzielcie się ze mną opinią na dole w komentarzu. Wszystkie linki do ofert oraz stronę producenta zamieszczę na dole w opisie tego filmu. Dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, aby być na bieżąco. Dodatkowo kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia z pierwszej ręki. Dziękuję jeszcze raz, do widzenia, widzimy się w kolejnym materiale już wkrótce. Hej!